Илдең башкортлар күпләп яшәгән төбәкләрендә 1 июньдән тарихи мәдәни үҙәктәр эшләй башлана. Һаумыгыз, эфирда интервью тапшыруы, студияла Гөлсемә Иштанова. Программабызның кунагы Башкортстан халыктар дуслыгы йорты директоры Илгиз Солтанмуратов. Илгиз Замфирович, һаумыгыз. Хәерле көн. Бұл тарихи мәдәни үзәктердің асласағы турасында без һеҙҙең менән хәбәр иткәйнек инде, был турала сорашып һөйләшкәйнек, әммә пандемия үҙенең шарттарын ҡуйҙы һәм ул кисектерелде. Ниһайәт 1 июньдән былар эшләй башлана дип иғлан ителде. Ҡайһы төбәктәрҙә үзәктәр асылды? Силәбе өлкәһе, Ырымбур өлкәһе, Свердловск өлкәһе, Пермь крайы, Ҡурған өлкәһе һәм Ханты-Мансий автономия округында, Сорғут ҡалаһында. Анда шул башҡорт мәҙәниәте һәм башҡорт күпләп йәшәгән ҡала, анда бөтә шарттары бар, шуларҙың үҙәк итеп булдырырға. Әлбиттә, алар бөтә округ буйлап йөрөрҙәр һәм мына ошо ниндәйҙер бер Арғаяшта, мәсәлән, беҙҙең төп белгестәр эшләй башлаһа ла, ул Арғаяш районы менән генә сикләнә дип әйтеп булмай, алар тотош Силәбе өлкәһендәге бөтә башҡорттарҙың мәнфәғәттәрен, мәҙәни мәнфәғәттәрен яҡларға һәм уларҙың үҫтерергә тейеш. Шул ваҡытта әйтергә кәрәк, улар бер үҙҙәре булмай, 2 ставка, 2 кеше эшләйәсәк, эшкә алды. Ягъни был рәсми эш урыны. Рәсми эш урыны. Йәмәғәт оешмаһы түгел. Юк, йәмәғәт оешмаһы түгел. Ул беҙҙең халыҡтар дуҫлығы йортоноң хеҙмәткәрҙәре, баш белгес һәм методист 2 кеше. Уларға эш хаҡы ҡуйылған, эш урындары булдырыу өҫтөндә эшләйбеҙ беҙ хәҙер. Арендаға беҙҙең шунда урындағы власть органдары менән хеҙмәттәшлектә дип әйтәйем. Былар тәҡдим итеп беҙгә матур ғына урындарын, үҙәктә булһын, уңайлы булһын, транспорт яғынан да яҡын булһын килергә, халыҡты ла йыйырға, тупларға. Мына шул арендаға, ҡуртымға бүлмәләр табылды, йорттар бар. Һәм мына шул эште башлайбыҙ. Әлеге ваҡытта беҙ уларға компьютерлар, техника менән, әлбиттә методик ярҙам менән китаплар тапшырырға йыйып ултырабыҙ. Һәм уларҙы ебәрербеҙ. Бәлки ҡайберләре яҡыныраҡ булғандар үҙҙәре килеп алыр. Шул ваҡытта беҙҙең мына ошо киләһе 2-3 айҙа планлаштырылған уларҙы уҡытыу курстары, семинарлар, нисегерәк эшләргә. Хәҙер беҙ беләбеҙ, мына ошо коронавируста беҙҙе хәҙерге заманда төп шарттарҙың береһе ул мына беҙҙең заманса информацион технология менән эшләбеҙ. Һанлаштырыу, күп кенә эштәрҙе бер ҡайҙа китмәйенсә матур ғына ойоштороп, бер урында ғына ултырып, күп кешеләр менән бәйләнештә булып үткәрергә була. Онлайн форматта тип әйтәм. Шул ваҡытта. Һәм ошоға асылмаған онлайн әҙерлек барғандыр, шулай бит? Әлбиттә, әҙерлек барған. Беҙҙең матур ғына хеҙмәттәшлек булдырған былтырҙан бирле башҡорт телен үҫтереү фонды менән. Улар беҙҙең халыҡтар дуҫлығы йортонда бит инде семинар, шул вирусҡа тиклем семинар, тел курстарын алып бара торған. Шул уҡ тел курстарын беҙ онлайн форматта, мына шул беҙҙең башҡорт тарихи мәҙәни үҙәктәр аша беҙҙең төбәктәрҙә йәшәгән башҡорттарға мына шул башҡорт телен уҡытыу курстарын булдырыу өҫтөндә эшләйбеҙ. Тимәк, башҡорт телен уҡытыу курстары булдырыла. Тағы ла ниндәй маҡсат бурыстары бар был үҙәктәрҙең? Тарихи яҡтан кешеләрҙең мына әлеге ваҡытта йәшәгән, шунда беҙҙең милләттәштәребеҙҙең шул ҡытлыҡ тойола, уларға китап етмәй. Белем етмәй. Мына башҡорт ырыуҙары тураһында китаплар етмәй. Мин менә үҙем шунда барған һайын алып барып бирәм. Тағы һорайҙар, аңлатыу эштәрен. Демәк, милли үҙаң бар, бына ошо тап белем етмәү арҡаһында. Ырыуларын онотҡандар, ҡайберләре, ниҙә ырыуҙар, ҡайһы ауыл нисек, ҡайҙан барлыҡҡа килгән, ҡайҙан килгән, ниҙә ырыу йәшәй, ниҙә тарихи ваҡиғаларҙа ҡатнашҡандар. Ул бит инде төп хәҙерге кеше үҙ билдәләнешен билдәләй торған маркер тип әйтәйем, билгеһе ул мына шул тарихты белеү. Ҡыҙғанысҡа ҡаршы хәҙерге заманда беҙҙең бөтәһебеҙ дә матур ғына телебеҙҙе белмәйбеҙ, башҡорт телен. Йәшләр менән бигерәк тә. Мына кешенең мотивацияны уятыр өсөн, үҙенең башҡорт икәнлеген ныҡ итеп, башҡорт телендә өйрәнәйем тигән тип, мына шул тарихтан башларға кәрәк тип, беҙ мына ғалимдар менән кәңәшләшеп шул фекергә килдек. Әлбиттә, даими рәүештә алар мына быға тиклем алып барған, ниҙәр традицион булған сараларҙы, байрамдарҙы. Мына, мәҫәлән, киләһе генә мына 2 аҙнала беҙ беләбеҙ 12 июнь беҙҙең Рәсәй көнөн. Алар мына планлаштырылған, уже әҙерлек башланды, алар үткәрәсәк. Һәм 16 июньдә Салауат Юлаевтың беҙҙең милли батырыбыҙҙың туған көнөн матур ғына онлайн форматта әлегә үткәреү тураһында беҙ мына ҡарар иттек тә. Хәҙер һәр бер төбәк
тең бит үзенчәлеге бар, һәрбер төбәк әзерләй үзенең сараһын. Менә бу безнең теге беренче Тәүге зур эшләре димәк. тәүге зур эшләрдән берсе булыр дип уйлыйм. Һәм был эштәрдә улар ике генә кеше тинегез, улар әлбиттә урындагы җәмәгать башкорт милли җәмәгать оешмаларына ике генә кеше бит инде бөтен нәмә эшләй алмый әлбиттә. Алар әлбиттә менә шул җәмәгать күпме ошондай җәмәгать оешмалары төбәктәрдә? Бар. Һәм без менә шул кешеләрне хайлаган вакытта әлбиттә күзендә тоттык. Улар менә шул җәмәгать тормышында нидер урын биләп торганнар, белһеннәр ул җәмәгать активистларын, әүдем кешеләрен белһеннәр. Курултай менән матур мөнәсәбәттә булганнар. Чөнки ул менә курултай бит инде җәмәгать оешмаһы. Ә бу дәүләт ише, мәдәният ише. Алар тыгыз бәйләнештә безнең эшләячәк һәм безнең уже килешүләр төзелгән, килешүләр бар. Шундагы урындагы район хакимиятләре менән, губернатор хакимиятләре менән алар куш куллап, безне хуплап торалар һәм ярдәм итәргә бөтә ярдәм кулын һулып кына торалар. Бына бу шуга килтермәсме? Әлеге без әйтеп үткән милли оешмалар, буга тиклем эшләп килгән милли оешмалар үзәк барлыкка килгәс, үзенең эшмәкәрлеген туктатуга килтермәсме ул? Киресенчә мин уйлыйм, аларның тагы ялендерер менә шул эшмәкәрлектәре, тагы ла зурайыр. Чөнки менә җәмәгать эшендә йөргән кеше бит инде уның бар мөмкинлекләр сикләнгән, нык сикләнгән. Шул һәрбер сараны үткәрү өчен бит инде матди ресурслар кирәк бит инде. Нидер багысулар эзләйләр. Буш вакытта алар бит төп эшендә эшләйләр. Югыйһә кайберләре бит инде пенсия хаклы ялда йөргән кешеләр. Уларның да мөмкинлекләре шуга тиклем. Кайсак бит инде транспорт. Әгәр дә менә безнең башкорт тарихи мәдәни яктан, методик яктан да ошол сараларды, уларның ни булган теләктә ул ниндидер бер һәр вакыт башкортларга килер урыны була. Үзенең тәкъдимдәре менән, кәңәшләре менән ниндидер бер менә әйдәгез ошондый сара үткәрәкме, ярдәм итеп булышлык итегез дигәндә. Менә ошондый үзәк әле быга тиклем булманы бит инде. Ул булһа ла менә шул курултай җәмәгать оешмаһы булар. Әлбиттә безнең әйбәт эшләй килә быга тиклем дә. Менә ул ниндидер бер конкрет бер ярдәме булыр менә шул курултайларга. Шул вакытта ул курултай эше менән кушылырга тиеш түгел. Чөнки бу дәүләт эше, ул безнең халыктар дуслыгы йортының хезмәткәре дә безнең менән тыгыз бәйләнештә һәр вакыт көндә булырга тиеш тә. Безнең план буенча эшләргә лә шул вакытта шундагы урындагы район хакимияте, өлкә хакимияте менән ундагы пландар ярашлы эшләргә тиеш. Үзенә күрә Башкортстанның һәм Сит төбәктәр арасында күпер килеп сыгышлар. Күпер, мәдәни күпер һәм нидер кимәлдә ул Башкортстанның моны мәдәният вәкиллеге буларак эшләргә тиештер. Менә шул башкорт тарихи мәдәни үзәктәр. Һәм бына һез әйттегез, курултайның эшен алып бармаска ниндидер рәсми эшләр дип әйттек. Тел өйрәнү, шул тарихты өйрәнү, тагы ла нинди эшләр күзаллана? Безнең күзаллана менә шул регионнарда иң беренче кыш көне үк без койган оларның һәрбер өлкәнең үзенең проблемалары, һез анда яшәгән кешеләр. Бездә үзебезнең карашыбыз бар, нисегрәк һезнең хәлләрегез, нисек яшәйсез икән. Шул вакытта безгә бик мөһим һезнең үзегезнең фикерләрегезне ишетергә, шуңа без кушкайнык аларга менә шул проблемный зоналар дигән проблем мәсьәләләрен барлап сыгыз әле. Һәрбер төбәктә барланалар. Һәм шул ул проблемный мәсьәләләрне барлагас, уның бит инде хәл итү юллары ла күзгә күренә башлай. Менә шул тел, кайбер менә Силәбе өлкәһендә мәсәлән тел мәсьәләһе улар кискен тормай. Мәсәлән, өлкәһендә күп менә Пермь краенда күп һәрбернең үзенчәлеге бар. Шуңа менә Пермь краенда без әлбиттә уларда ныклап кына эшләргә тиеш бит менә шул Төньяк Көнбайыш, башкорт телен Төньяк Көнбайыш диалекты буенча. Уларда ныклап кына аңлатып, уларның гайна һөйләшә шул хәтле матур, бай һәм борынгы. Ул бер телдә лә ундай сүзләр юк. Уларда гына гайна һөйләшендә. Менә уларда хаклау өстендә. Шул вакытта милли юлалар, фольклор, күп ердә менә Курган өлкәһендә мин үзем йөрүнем менә 2-3 тапкыр булган бар. Бер авылда бер агай башкорт халык этнография музейын төзегән. Үзе йыеп менә нисәме еллар шул ябылган мәктәптең бер бүлмәһен һораны, анда утыла юк, һыула юк, буш тәдрәләр дә юк, шул бер генә бүлмәһен карай, шунда халык музейын булдырган. Мен әйтәм, менә агай бит, һин бит хәзер яшәйин бит, капыл гына бит, улы яшьтәһен хәр үлеп киткән һәм кемгә калдырам бит, районга мин калдырам килми. Менә башкорт тарихи мәдәни булһа, мен әйтәм, һин шул музей үз кулы канат астына алырга тиеш. Шундай әүдем кешеләр менән көчле бәйле, шулай бит. Әйе, ике кеше генә бит ул бар эшләме. Ул менә оештыру эше.
ошо кишилердин битараф болмаган һәм ошо милләтте мәдәниятен, теле, нидер гореф гадәтләрен хакларга уларга булышлык итәргә кирәк. Шул вакытта бит быга тиклем без алдык та башланык дигән түгел бит инде. Буш урында бер нәмә лә башланмый. Анда буш урын түгел, әлбәттә. Ул вакыт тиклем нисәмә еллар курултай эшләгән. Район властлары бит инде. Андагы менә шул эштең барлап, нитеп матур гына бер үдәк, һөйләшү үдәге, ниндидер бер план кору үдәге булып торһа, һәм шул планлы рәвештә кабул ителгән менә саралар планы буенча карап, нинди сыгымдар кирәк, республиканың нинди ярдәме кирәк, шул Һәм үтәнеке. республика ярдәм итәргә ынтылып тора шулай. Әлбәттә, безгә менә акча бүленгән эш хакына гына түгел, шул сараларда үткәреп торырга. Безнең һәрбер төлкәлә шәҗәрә байрам үткәрелергә тиеш. Проблем авылларда тибетен. Быга тиклем үткәрелмәгән бәлки авыллар бар. Үзенең башкортлыгын оныта башлаган авыллары бар бит инде. Шунда үткәрелә шәҗәрә байрамдары. Даими рәвештә. Шул вакытта ул үзәктә менә шул китаплар гына түгел, нидәдер менә туган якты өйрәнүсе, тәҗрибәле генә бер кеше утырып, килгән кешегә менә шәҗәрә ничек төзергә өйрәтергә тиеш. Мастер-класслар, практик файдаһы. Быга тиклем берәм-һәрәм генә үткәрелгән мастер-класслар елна бер тапкыр, иң күбе 2 тапкыр килгән. Без уйлыйбыз, менә квартал һайын шундый планлы рәвештә, менә Курай, башкорт бию даими рәвештә үткәрелеп торырга тиеш менә шул мастер-класслары. Шул Артабантагы кайсы төбәктәрдә асылуы көтелә? Татарстан Республикаһында без беләбез, анда башкортлар күп яшәй. Татарстан Республикаһы менә шул 7 хөкүмәт карары буенча, менә 7 төбәктә безнең каралган. Хамар өлкәһе нисек? Хамар өлкәһендә мин уйлыйм, менә мин ултырала һөйләшү алып барам, Алла ярха шунда асырга кирәк дип. Кәмендә бер кешене, чөнки Хамар бит инде менә без беләбез, анда больше Черниговский, больше Глушицкий район, 2 район башкорт районы, и күршеләшкән Харытау өлкәһенең 2 районы, Перелюбский, шунда һәм тагы бер район, шунда башкорт яшәй. Алар менә бер төбәк. Димәк, уларда берләштереп шул бер генә кеше исмаһам эшләһәләр, план эш хакын алып, үзенең эш урынында, ул менә шул Хамар, Харытау өлкәһенең башкортларын эшләрен менә шулай дип план рәвештә матур гына бер юнәлешкә алып барыр һәм менә шул Башкортстан белән бәйләнештә булып. Әңгәмәгез өчен рәхмәт, был эшегездә уңыштар теләйбез. Рәхмәт. Үзәктәр үзенең эшмәкәрлеген тиешле кимәлдә алып барыр. Хөрмәтле тамашачылар, башкортлар күпләп яшәгән төбәктәрдә асылган милли мәдәни үзәкләрнең эшмәкәрлеге турында Башкортстан халыклары дуслыгы йорты директоры Илгиз Солтанмуратов һөйләштек. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Һау булыгыз.